ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC muli ndine Aida Chiwaya koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku Luwana kuti athandize pokweza ntchito za ulimi ndi chuma m'dziko muno. Malawi Broadcasting Corporation yakhazikitsa wailesi yakanema ya MBC2 on the go. Komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa akazi m'dziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipitirire patsogolo. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa skulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana kuti atsogolere dziko lino pa nkhani za ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wopereka madiploma ndi madigiri kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayula. Polankhula pamwambo wopereka madiploma komanso madigiri kwa omwe amaliza maphunziro ukachenjede pa skulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti ophunzira adziganiza mwa ukadaulo pa ntchito zokweza ulimi kuti tikwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Dr. Chakwera anatinso omaliza maphunzirowa apeza chidziwitso osati kuti apambane paokha koma kulimbikitsa machitidwe omwe athandize kusintha dziko la Malawi pa ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera anatsindika kufunika kukonzanso ntchito zina za ulimi zomwe zinasokonekera zaka zambuyomu kuti dziko la Malawi likhale lodzidalira pa chakudya ndi chuma. Potsiriza mwambowu, Dr. Chakwera ati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe amaliza maphunzirowa athandiza kusintha ndi kupititsa patsogolo ulimi m'dziko muno. Pamwambo omwewu, President Chakwera akhazikitsa Luwana e-campus yomwe ithandize kusula ophunzira kudzera pa makina a intaneti komanso Luwana Holdings Company. Malinga ndi wapampando wa khonsolo ya skulu ya ukachenjede ya Luwana, Profesa Zakale Kasomekera, Luwana Holdings Company ipereka mwayi woti ophunzira pa skuluyi akhalenso ndi ukadaulo wopanga katundu osiyanasiyana yemwe adzigulitsidwa m'dziko muno ndi misika ina yakunja zomwe zithandize kupeza ndalama zakunja. Pamwambowu, President Chakwera wapereka 200,000 kwacha kwa ophunzira asanu ndi atatu omwe anakhoza bwino kwambiri. Dr. Chakwera ati achita izi pofuna kuyamikira kudzipereka kwa omwe amaliza maphunzirowa komanso kulimbikitsa ophunzira ena kuti adzikapo mtima pa maphunziro awo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha bungwe lowulutsa mawu la MBC kuti lizikonza mapulogalamu amene angathandize pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Usi wanena izi pomwe amatsekulira kanema yachiwiri ya bungweli yotchedwa 2 on the go mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi zambiri. MBC 2 on the go yomwe ayikhazikitsayi imawulutsa mapulogalamu, nyimbo komanso nkhani zake za chinyamata. Pamwambowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anati uwu ndi mwayi kwa chinyamata kuti aonetse luso pa kanemayu. Apa a Dr. Usi anati makono, nkhani zabodza zikufala ndipo ndi udindo wawo kugwira ntchito ku kanemayu kuti adzifalitsa mauthenga olondola. Iwo atinso MBC idziwe kuti ili pa mpikisano kamba kuti pali makanema ambiri m'dziko muno, choncho azikonza mapulogalamu apamwamba komanso otyakuka. Nduna yatsofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ayamika bungwe la MBC kamba kokhazikitsa kanemayu. Iwo ati mbuyo umu achinyamata amasowa kanema yomwe angamaonetse mapulogalamu ogwirizana ndi msinkhu wawo. Zikuonetsera nyonga zimene MBC ili nazo kuti imayambitsa zinthu. Chifukwa pa MBC pakanema paja nkhalenso makanema ena pamakhala anthu ena aka amene mwina samakondwera kwambiri ndi zinthu zimene zikuchitika, alisangakonde zimene zikuchitika zonse nthawi yonse. Tsono pamalakalakira kuti pakhale mbali zina zimene inu nomwe opangake inu nomwe mukhoza kuwapangira ena zimene iwo adzina zoti ifeyo izi ndi zathu. MBC inazindikira chimene. Wapampando wa bungwe loyendetsa MBC Mbusa Vasco Kachipapa wati ndiwokondwa kuti tsopano MBC izitha kufikira anthu a misinkhu yonse kamba kuti ili ndi kanema wa MBC 1 komanso yatsopanoyi. Iwo anena kuti MBC tsopano yagula galimoto yomwe adzitha kuwulutsira mawu paliponse.
Opivani imene ndiofunikira kwambiri ndipo ndinene kuti apangidwa itayikidwa zinthu zimene ifeyo timafuna kuti ziyikidwemo. Ilithandizira kuti tifikire anthu ndi zinthu zabwino za quality. Komanso zilithandizira kunena kuti ma programs ena amene amavuta kuwapanga chifukwa choti tinalibe galimoto yazipangizo zonse ngati imene iyi ndiye kuti tsopano akhala ma program abwino komanso tifikira anthu ambiri ndi galimoto yabwino ndipo ndikhulupirira kuti mudzativomereza ikafika. Pakadali pano MBC akuti imanga maofesi apamwamba ake ku area 14 mu mzinda wa Lilongwe komwe wailesi zake zikhalemo. MBC 2 on the go inayamba kuulutsa mawu mchaka cha 2022. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Mkulu wa bungwe la United Nations UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwala ati nkhanza zochitira amayi zikupitilira kuchitika mdziko muno ngakhale boma ndi mabungwe akuyesesa kuthetsa mchitidwewu. Achiwala ayankhula izi mboma la Mchisi komwe amayendera amayi omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana pofuna kutukula dera lawo pansi pa ntchito yotchedwa Spotlight Initiative. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Malingana ndi mkulu wa bungwe la UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwala patsikana 100 alonse 42 amakwatiwa akadala chichepere komanso mayi mmodzi mwa amayi atatu amakumana ndi nkhanza zomwe akuti zikusokoneza ntchito yolimbana ndi kuthetsa nkhanza mdziko muno. Achiwala anatsindika kufunika kuti mabungwe adzigwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza. Mmodzi mwa akuluakulu kunduna ona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi kusamalira anthu a Stanley Mpinganjira ati boma linakhazikitsa ndondomeko zothandizira pothana ndi nkhanza. Iwo ati izi ndi monga kukhazikitsa ndondomeko zoti abambo azitenganawo mbali pa ntchito yolimbana ndi nkhanzazi. Mpinganjira ati ngakhale kuti nkhanza zikupitirira kuchitika dziko lino lachilimika pa ntchito yolimbana ndi nkhanzazi. Amuna anyamata ndi asibambo akhale ndi kuthekera kupeza mthenga wabwino oti nkhanza ndilani nkhanza zimabwera chifukwa chani nkhanza zamtundu wanji komanso zikatsikumu strategy imene inagawidwa atatu inaona za ufulu au uchembere wabwino wa azimayi inaona za HIV komanso za nkhanza. Ulendowu kutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya chaka chino kufika mchaka cha 2028 yomwe bungwe la UN Women lakhazikitsa pofuna kukweza chiwerengero cha amayi pandale kutukula amayi pophunzitsa ukadaulo osiyanasiyana kuti athe kudziyimira paokha mwa zina. Madalitso Muhango, MBC Chisi. Bungwe lina la ku Ulaya lotchedwa Women Engage for Common Future WECF lomwe limagwira ntchito zake pamodzi ndi bungwe lalikulu la mgwirizano wa maiko loona zachilengedwe la United Nations Environment Program UNEP layamikira utsogoleri wa dziko la Malawi kamba koyika m'maudindo amayi ochuluka zomwe akuti zili nkuthekera kothandiza polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Izi azikamba ku Azerbaijan pa msonkhano wapadera wa ku msonkhano waukulu woona za kusintha kwa nyengo omwe ukuchitikira mdzikolo. Pamwambowu wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Janet Banda ndi omwe anayimira dziko lino. Ndichikhulupiriro changa kuti nafeso pasogolo kuti tichita bwino momwe tizakhala opereka mphoto tizakhale ifeyo amene tikulandira mphotoyo kuti tikuchita bwino pa nkhani yoteteza chilengedwe. Atsogoleri wa dziko lathu akuchita bwino chifukwa tikayang'ana maudindo ambiri mboma mwakuluakulu makamaka tikamayang'ana kuti ngati maunduna muona kuti maunduna ofunikira kwambiri ambiri ali m'manja mwa azimayi kayang'ana unduna wa maphunziro komanso unduna wa health tikaonanso unduna tourism tikaumene wa okupa alendo maunduna osiyanasiyana ndipo ndinanena ndi list yonse palipo ambiri ndithu amene azimayi akhala ngati agwirizira komanso ndinachulaponso kuti even tikayang'ana kumbali ya anthu ogwira ntchito mboma amene ali akuluakulu kutunda koyambirira awiri onse ndi azimayi. So izizi ndi zabwino zimene zikuchitika kale fati azimayi amenewa ali maudindo amene aziwathandiza kupanga ma decision oyenerera makamakaso zikakhala zokhuza nkhani za kuteteza chilengedwe chifukwa choti ali ndi maudindo amenewa ali ndi upangiri woyenera kuti azitha kutero.
Chipatala cha Mzuzu chayamikira madotolo oona za mafupa ochokera mdziko la United States omwe akhala akuthandiza odwala pa chipatalapo kwa sabata ziwiri tsopano. Poyankhula ndi MBC, dokotala yekhayo wa mafupa ku chigawo cha kumpoto Dr. Batel Banda wati chipatalachi chikumalandira odwala oposa 70 pa sabata. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kamba ka ngozi zomwe zimachitika maka ndi oyendetsa njinga za moto zakabaza, anthu ambiri akumakhamukira ku chipatala chachikulu cha Mzuzu, ndipo malingana ndi akuluakulu apa chipatalachi zafika poti pa sabata imodzi akumalandira odwala okwana pafupifupi 70. Koma iwo adati ali ndi kuthekera kokwaniritsa kupanga maopereshoni odwala 3 okha pa tsiku, zomwe zikumachititsa kuti ambiri azingowauza kuti akadikire ku nyumba. Dokotala yekhayo wa zamafupa ku chigawo cha kumpoto ndi ya Bicho Banda, ndipo anadandaula kuti ntchito zikuwakulira. Kungotengera siku lililonse timakhala ndi mapatient mwina okwana 70 omwe akudikira mu operation mu wodi mwathu. Komanso kupatulapo mwina almost every day siku lililonse timakhala tikugoneka mapatient mwina 4-5 okupyolerapo amene avulala mu pangozi. So ndi nambala yayikulu kutengera ndi mphamvu zomwe tili nazo komanso ndi zida zomwe zili nazo ngati chipatala kuti tikwanirise kuthandiza anthu ovulala chotere. Potherapo ndimanga za madokotala omwe afika pa chipatalapo, iwo adati awapeputsa ndipo anayamikira madokotalawo kuti awaphunzitsa kupanga maopereshoni ena akuluakulu omwe kale samadziwa kachitidwe kake. Iwo adapitiriza kunena kuti nthambi zosiyanasiyana zikuyenera kuchilimika kuti ngozi za pansewu zichepe mdziko muno. Tikuyenera kutengapo gawo magulu onse. Koyambirira tinena anthu amene amachitika kuti ngoziwo zimachitikira ndi anthu kuti akuyenera kutengapo gawo lalikulu chifukwa chokuti kuvulala kumakhala kwa iwo, chipinjo chimabwera pa iwo, olomwina ati athandize enanso samatha kubwerera ku moyo, so akuyenera kutenga gawo lalikulu. Choyamba titaonera ngati nkhani yokuti ali pa njinga mwina asamwemowa, komanso ngati akuyendesa njinga akhale ndi zipangizo aziwe malamulo apansewu kuti achepese chani ngozizo. Ndipo amene akutsogolera madokotala omwe achoka mdziko la Amerikawo ndi a Killan Ago Harding, ndipo iwo adati aona zavutoli, ndipo adati akasonkhanitsa madokotala ena kuti akhalepo ochuluka kuti akadzabweranso adzathe kuchita maopereshoni ochuluka. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku Luwana kuti athandize pokweza ntchito za ulimi ndi chuma m'dziko muno. Malawi Broadcasting Corporation yakhazikitsa wailesi yakanema ya MBC2 on the go. Komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa akazi m'dziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipitirire patsogolo. Takulandiranso munkhani zathu. Anthu amdera la mfumu yaikulu mwa Olampia mboma la Chitipa ayamikira programu ya mtukula pakhomo chifukwa chosintha miyoyo ya manja ovutika komanso omwe alibe mphamvu zogwirira ntchito. Poyankhula pa ulendo wa komiti ya nyumba ya malamulo yakayendetsedwe ka boma chitsimikizo ndi kusintha kwa chitukuko, mfumu yaikulu mwa Olampia inafotokoza za mmene programu iyi yathandizira amayi amasiye, ana ndi anthu olumala. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Pafupifupi anthu 5,000 akupindula ndi programu ya mtukula pakhomo boma la Chitipa. Mmodzi mwa opindulawa a Edwin Siware omwe akhala mu programu iyi kwa zaka zingapo anati moyo wawo wasintha chifukwa tsopano akwanitsa kumanga nyumba yabwino ndi kugula ziweto. Nawo a Olive Kasisi ati tsopano amanga nyumba ya malata, kugula ziweto komanso kupititsa nawo ku sukulu mwazina. Ndiza nika nyumba ya malata na nkumba, nagula nkumba. Kama zamene izo ni zamene zakati zabereka
tana tiwe chinthu pamene zogulisa ngogula pang'ono imodzi mpaka akwane pamene namanga nyumba statuzi. Ndipo mawu ake mfumu yaikulu Maurambia inati programuyi yathandiza kuthana ndi mavuto akuluakulu omwe anthu ovutika amakumana nawo, monga kumanga nyumba zabwino, kupititsa ana awo ku sukulu, kulima komanso kukwaniritsa zosowa za mabanja awo. Ndipo a Francesca Masamba omwe ndi wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zakayendetsedwe bwino kaboma ati akhutira ndi zomwe aona mboma lino la Chitipa, makamaka kuthandizidwa kwa mabanja komanso kuchuluka kwa ana omwe akupita ku sukulu mwazina. Amalawi ochuluka ndi othokoza chifukwa cha program imeneyi, makamaka kwa anthu amene ali kumudzi kwenikweni. Koma ifeyo amene tikuwayimirira atipempha kuti tiyesetse kuti tiwonjezereko pang'ono ndalamayi kuti wathandizire kufikira zofunikira kwambiri za miyoyo yawo. Nawo Amlwazi Mtambala omwe ndi mlembi wamkulu kunduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chitukuko cha anthu, adatsimikiziranso za programuyi kuti yasintha miyoyo ya anthu ochuluka ndipo aonetsetsa kuti chiwerengero cha mabanja omwe akupindula chipite patsogolo. Tikuona kuti anthu akuchoka pasi akupita stage ina ndipo akachokapo akumatha kudzimira pawokha. Ndiye kwa ine ngati mulembi ndikunena kuti programu yawo imene ili kuchenda isati mayipitirire. Ngakhale kuti pali kupambana kotere, mabanja omwe akupindula ndi ndondomekoyi akupempha boma ndi abwezi yake kuti aganizire zowonjeza ndalama zomwe amapatsidwa pa mwezi chifukwa cha kutsika mphamvu kwa ndalama ya kwacha. George Kadawire, MBC Chitipa. Apolisi akazi chigawo chakumwera chakumadzulo ati akwanitsa kupeza galimoto zitatu zomwe akuziganizira kuti zinabedwa kuchokera mdziko la South Africa. Wapampando wa gulu la apolisi akazi mchigawochi la South West Women Police Network Rebecca Ndilande anena izi mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wa ndawala omwe anakonza pokondwerera kumaliza ntchito yotchedwa basadi yomwe apolisi akazi okhaokha amagwira polimbikitsa chitetezo. Charles Bensulo walemba ripoti ili. Akuluakulu apolisi m'maiko a bungwe la SADC anagwirizana zokhazikitsa masiku 6 pa chaka opereka mpata kwa apolisi akazi kuti azitha kuonetsa kuti ali ndi kuthekera kukhwimitsa chitetezo pawokha. Masikuwa anawagawa pawiri, pomwe masiku 3 amagwira ntchito kumayambiliro kwa chaka ndipo enawo kumapeto kwa chaka. Ndipo kumapeto kwa chaka chino apolisi akaziwa agwira ntchitoyi kuyambira pa 18 mpaka pa 20 mwezi uno. Pomaliza pa ntchitoyi apolisi akazi limodzi ndi amayi ogwira ntchito za ndende komanso zoona za anthu otuluka ndi kulowa mdziko muno anayenda ulendo wa ndawala mu mzinda wa Blantyre. Mawu ake wapampando wa gulu la apolisi akaziwa Rebecca Ndilande anati ntchito yawo yomwenso imadziwika kuti basadi yayenda bwino. Atuluka kunja ngati azimayi kukapanga ma advocacy roadblocks kumene koko tapezeka kuti ntchito yathu yayenda bwino kwambiri. Ndingafotokoze pano kuti tapezeka kuti tagwira magalimoto amene tikuganizira kuti anabedwa ku South Africa. Tagwira azibambo okwanira 5 amene anagwirira ana achichepere. Pomwe amayamikira ntchito yotamandika yomwe apolisi wagwira, mkulu woona zochitika pa nkhani ya chitetezo ku polisi chigawo chakumwera a John Zidana anapempha mgwirizano wolimba pakati pa apolisi akaziwa pofuna kuti ntchito za chitetezo zipite patsogolo. Anthu vitika kaba training tosamene mapanga training imodzi sezo kuti kabwitika akatipanga posi pita ku masession makagwira ntchito za siyana timakhala kuti tikugwira chimodzimodzi. Mbali ina imathandiza mbali zake, mbali ina imathandiza mbali zake. Azibambo amathandiza azimayi amathandiza azibambo kuti zonse zimene zimakhalisa pano zikuyenda bwino as police service imodzi. Mawu oti basadi omwe amatanthauza akazi mu ziyankhulo za Chisotho komanso Tswana ndi ntchito yokhwimitsa chitetezo yomwe apolisi akazi amagwira m'maiko a bungwe la SADC. Cholinga cha ntchitoyi ndi kuchepetsa mchitidwe ogwiririra amayi ndi ana, kuthetsa nkhanza za mbanja, kulimbana ndi mchitidwe ozembesa anthu komanso mchitidwe olemba ntchito ana. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Bensulo. Munkhani za malonda
boma lati ndi lokhutira ndi ntchito za mafakitale mdziko muno zomwe ati zikuthandiza kubweretsa ndalama zakunja komanso kutukula chuma cha dziko lino. Nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Sosthene Gwengwe yanena izi itayendera mafakitale a kampani ya Liply Malawi Limited ku Mzimba. Musasecheyo walemba ripoti ili. Kampani ya Liply Malawi yomwe anatsegulira mtsogoleri woyamba wa dziko lino ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda inayamba kugwira ntchito zake mdziko muno mchaka cha 1999. Pofika lero, kampani yomwe ikudalira mitengo ili ndi mafakitale osiyanasiyana opanga zinthu monga mapolo amagetsi, mipando, madesiki, makala otchedwa briquettes ndi mabodi osiyanasiyana kungotchulapo zochepa. Poyankhula atayendera ena mwa malowa, nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Sosthene Gwengwe inati izi ndi zimene makampani akuyenera kuchita pothandiza kutukula chuma cha dziko. Izizi zatisangalatsa kwambiri chifukwa katundu wina amene akupanga akugulitsidwa kwambiri kunja. Pali mabodi amene timapangira ife kuma kitchen unit ndi zina. Malawi muno tikungokwanitsa kuagula mwina 40% ya mabodi ngati ameneyo. Koma no 60% ya mabodi ngati ameneyo akutumizidwa kunja kwa dziko. Ngakhale ku South Africa ndipo Bureau of Standard yawo ya ku South Africa inachita approve kuti mabodi amene akuchoka ku Malawi ku Liply ndovomerezeka ndipo nda quality yabwino. Izi zikutithandizira kwambiri kuti makampani ngati ameneyo apange forex yokwanira, ndipo ife ngati boma tipitirize kuyika ndondomeko komanso kwalimbikitsa kuti apitirize kugulitsa katundu wambiri kunja. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Liply Malawi Limited Krishna Das ati akukambirana ndi boma zokhuza malamulo ena ndi cholinga choti ndalama zakunja zizipezeka mosavuta monga akufotokozera mneneri wa kampani Dalitso Chimwala. Palibe kuganizira kwenikweni kuti kodi poti kampani iyi ikupanga katundu akumatumiza kunja kumabweretsa ndalama zakunja msonkho tiganizire motere zimenezo palibe. Ngakhale kuti mundondomeko za boma amakamba kuti zimenezo zilipo, koma kuchitika kwenikweni sikuchitika motero. Ndeni pemphato kuboma kuti atilimbikitse potiganizira nkhani ya misonkho. Komanso pamakhala zinthu zina ngati panopo mafuta akuvuta kwambiri. Tonse tikumakakhala panzera. Ndiye kuti katundu sitingapitise kunja kunsika. Pamene kunja kuche kumakhala ndi masiku ake kuti katundu uyu tikumfuna tsiku lakuti. Tikaphonya pamene pachapo makhala kuti contract taiphonya ndi ndalama zakunja zingabwere. Vuto limene lilipo ndi limenelo. Pakadali pano kampani ili pa ntchito yokhazikitsa malo opanga magetsi ndipo adzakhala ndi kuthekera kopanga magetsi okwana 10 megawatts. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Wapampando wa gulu la amayi kwa vumbwe mboma la Tcholo la Women of Substance Tiyamike Chifisi wati business pakati pa amayi akumidzi ndi omwe amathandizira kukulitsa chuma komanso chitukuko pa miyoyo ya amayi. Bungweli muli amayi makamaka amasiye omwe akuchita ulimi oweta nkhuku pofuna kusintha miyoyo yawo makamaka ku nkhani za chuma. Upire Kaisa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amayiwa akuchita ulimi wa nkhuku ndi thandizo la ndalama lochokera ku banja la West Kosamu ochokera ku dera lawo lomwelo. Atalandira ndalama kuchokera ku banja la Kosamu, amayiwo anayamba ulimi wa nkhuku zoti azigulitsa. Achifisi ati amakhulupirira kuti kulimbikitsa amayi ku nkhani za chuma kungathandize kuthetsa umphawi ndi kuonjezera chakudya chokwanira m'manja. Iwo adaonjezeranso kuti akuyembekeza kupeza phindu lalikulu akagulitsa nkhukuzi. Wazimayi tinambogaza kuti tizingokhala umangodikira mavuto agwe kapena pabwere mtendere. Tinambogaza tenti zitukule tiyambe kutukulana tokha. Ndicho linga cha gulu nchoti ndikutukulana azimayi kuti tikhale odziyimira patokha kudzera ku mabizinesi malinga ndi dziko meri kuyendera pakali panopa. Tinamba mwafunafuna kuti tipanga bwanji kuti tipeze thandizo limeneli. Ndiye tinamba kumafunsafunsa kumayang'ana ngongole kumatani mwamwayi tinapeza chisomo kwa munthu wina kufuna banja lina kufuna kwa banja la Kosamu limene linabwera kuzatithandiza kuti azimayi pezani makola tingathe kukuthandizani kuti muyambe kuweta nkhuku zochepa. Azimayi ambiri mukuona apa wanda azimayi unati ali wokha. Ndeti ngati kuti azimayi tikhala anthu omalira mpaka naliti. Tikhala anthu omapemphetsa mpaka naliti. Tiyeni pa ife tokha tiyambepo from the grassroots. Tiyambepo pang'ono tono tipanga bwanji. Ndipo chifukwa chogwirana manja tinapeza kuti tamba kumalimbikitsana ntchito zitimagwira tokha. Kulibe wantchito kunoko. Mukalowa lumu inayo muona mpaka tinapeza pogona kuti magona monko ina masana ina mazulu.
tiye tizigwira ntchito kuti tizipeza chani tipeze chakudya ndiyeno tikulimbikitsa azimayi anzathu kuti ineyo sinthawi yomwe nkhala chete sinthawi yomwe yang'ana munthu kuti abwera zatithandize koma pang'ono pamene tili napo tingathe kutani tingathe kuyamba tikayamba pang'ono mulungu atithandiza tipeza kuti tafikira masomphenya utapanga zinthu zikuluzikulu. Gulu la Women of Substance lidakhazikitsidwa zaka ziwiri zapitazo. Dziko la Malawi lili ndi ndondomeko ya Malawi 2063 yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likhale lozidalira popanga chuma chambiri. Upire Kaisa, MBC News, Chiolo. Munkhani za masewero. Komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa amayi mdziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipite patsogolo. Wapampando wa komiti Mayi Adelaide Migogo wapereka pempholi kutsatira kusankhidwa kwa osewera awiri a dziko lino Temwa komanso Tabitha Chawinga pa mpikisano wa mphoto osewera wabwino muno mu Africa. Temwa komanso Tabitha asankhidwa kuti akapikisane ndi osewera ena asanu ndi atatu omwe achitanso bwino pa masewerowa. Temwa yemwe amasewera mdziko la United States of America wapanga mbiri yatsopano yomwetsa zigoli zokwana 20 mu season imodzi komanso kumwetsa zigoli ndi timu iliyonse yomwe timu yake ya Kansas yasewera nayo. Pomwe Tabitha Chawinga yemwe amasewera ku timu ya Lyon mdziko la France ndipo anasankhidwanso mu mphoto ya Ballon d'Or anakhala katswiri omwetsa zigoli zambiri zomwe ndi 20 mu ligi ya mdzikolo ndipo anathandiziranso zigoli 11 za osewera a timu yakeyi. Mtsogoleri wa masewero wa kuno ku Malawi Mayi Adelaide Migogo akuti mbiri zakuchita bwino kwa asungwanawa ndi chitsimikizo choti masewero a mpira wa miyendo wa asungwana atapatsidwa thandizo lokwanira atha kupititsa patali mbiri ya dziko lino. Tilokonda kwambiri chifukwa cha atsikana athu awiri amenewa pangidwa nominate komano ichichi ndi chidziwitso chooneka kuti ku Malawi kuli mpira wake so kunena wa azimayi chimene chikuyika mpira wa dziko la Malawi ndi mpira wa azimayi. Nde ife tikupempha aboma komanso amakampani kuti atithandize kuti at least tizipanga participate mumipikisano yosiyana-siyana atikire zikho zosiyana-siyana kuti tikagogoda azititsegulira kuti anawa enaso amene angatumphuke akathe kufikira nawo kwangati kumene kungati awiri okhawa akumakafika ena mpaka ku Ballon d'Or kukuonetsa kuti kuli zipatso zabwino ku women's football. Mwambo wopereka mphotoyi udzachitika pa 16 mwezi wa Mawa ndipo udzachitikira mdziko la Morocco. Katswiri wa mdziko la Nigeria Asisat Oshola ndiyemwe anapambana mphotoyi chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku Luwana kuti athandize pokweza ntchito za ulimi ndi chuma m'dziko muno. Malawi Broadcasting Corporation yakhazikitsa wailesi yakanema ya MBC2 on the go. Komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa akazi m'dziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipitirire patsogolo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse.